टॅक्सीकार तुमकां मेळपाक येयला तुमचो ना, म्हाका कोण येवंक ना मेळपाक, अजुनूय मेळना. गोडेक आयज सांजचे नाल्यार सगळे फाल्यां. आमदारांक मेळटा, तुमकां मेळटा? ना, not yet. Maybe tomorrow, I believe. फाल्यां मेळपाचो दीस म्हजो गोडेक. क्रॅब फाल्यां. एग्रीगेटर म्हणजे अपोज करता, सो तुमचें कितें म्हणणें आहा ते क्रॅब एग्रीगेटर? तुमचें म्हणणें, see, it is inevitable. App based taxi is a global phenomenon. फक्त गोंयान अशें येता अशें ना. It's not a new thing. I think government has given them a good opportunity to come up with their own app based taxi. I think it will do everybody a favour. I support each and every taxi driver. आमी आमच्या मतदारसंघा भितर टॅक्सी ड्रायव्हर आसा, बट कितें आसा, लोकांचे वाटेनूय पळोवंक जाय, सगळ्या वाटेंनी पळोवंक जाय. Ultimately, how the taxi drivers benefit, we have to look at the source of income also. Who is paying, going to be paying the fare? Ultimately, people are paying the fare, so we have to ask people what people want. खरें म्हटल्यार तुमी आमकां सोडून लोकांक विचार. आमी पब्लीक रिप्रेझेंटेटिव्ह. आमकां लोकांक जाय तें आमी करतले. रेंट कॅब बंद जावंक जाय म्हणून एक पळय, रेंट अ कार बंद जावचें अशें म्हाजें, I don't believe in it, but it has to be control to a certain extent. जे कोण गाडयो दिता पळय रेंटाक, they have to verify first whether that person is capable of driving, riding. थोडे जाण ते घेता आनी चलोवपाक सुद्दां नको. ते आमच्या फुडल्यान सुद्दां दोग तीग जाण पडलेले आसा. That has to be something that has to be monitored. बंद करप, I don't think they should stop it. I think सद्याक नवीन इशू करपा खातीर बंद केलेलें आसा, बट जर if you streamline that entire system, it is a good business opportunity for all Goans, but it has to be in control. It is somewhere, I feel, it is gone out of control. एक्सिडेंटूय चड जाता. Yes, a lot of accidents, a lot of rash driving. थोडे जाण कन्जम्पशन ऑफ अल्कोहोल करतात आनी गाडयो चलयतात. That is a danger to public, all public, not only Goans but tourist also. They endanger the tourist. रातचे चडशे गोंयकाराचे भायर भोंवतात ते पर्संटेज कमी आसता, टुरिस्ट चड आसता भायर न्हू. So they are tourist endangering tourist and endangering our livelihood. गोंयकाराचे livelihood खंय तरी त्रासान पडटा.